When it comes to helping people facing poverty and inequality, communities haven't been in the driving seat. This isn't working. It's time for this to stop. There is a better way. Eagles began in the year 2002. There was a famine in the land, about 5 million people that were facing starvation. We realized within a very short time that relief in itself will not address the challenges of famine and hunger in the long term. Development should be a conversation. We sit at the table together. Are you able to listen? We are not listening to them. Dzina langa ndine Gen Thomas, ndimakhala m'mudzi wa William. Chimene ndimapanga choti moyo wanga wa tsiku ndi tsiku ndizikhala ndizithandizika, ndimaponda njinga ya hayala. Ndisanaphunzire maphunziro amene wawa, moyo wanga unali ndinganene kuti ndimazionera munthu onena kuti sindingafikire pamene ena afikira, kotero moyo wanga umakhala kuzionera pansi. Komanso nthawi imeneyo chuma chinali chovutirako, kufuna kuti nzeru zina zopelewera, ndalama ukayigula matha kugwiritsa ntchito munjira yosayenerera mwina, koma ndalama mwina utakhala nayo yochuluka koma kugwiritsa ntchito pa vuto imene ili yosayenerera yoti ukhoza kuthana nayo vutolo. Chimene chasintha kwambiri pa moyo wanga ndichonena kuti mu nthawi imeneyoyo ndinalibe njinga yangayangayi, koma chifukwa kuti ndinaphunzira maphunziro amene wawa, ndinakwanisa kupeza ndalama zimene ndimaponda ku njinga ina yaganyu ndikugula bicycle of mine on special. Mona kusintha kwake kotero kwanachitika ndi kumenekuku, kotero pano kuti kuziyang'aniranso chitsogolo kuna kuti ndingapange chani kutsogoloko, chifukwa kuti ndili ndikuthekera kumene ndaphunzira zimene zingapangisana kuti ndiyang'anebe mopita chitsogolo. Chimene chandithandizira kwambiri kuti ndisinthe kaganizidwe, ndinganene kuti umakwanisa kudziwa vuto limene ili nalo ndi mmene ungathanirane nalo vuto. Everything local is sustainable. Local communities working together, their local government addressing local challenges using local resources. That is the formula. What you need is a push from outside. It's partnership. People coming alongside a community that is already on a journey. Ukakhala kuti ukuyendetsedwa ndi munthu amene akuyendetsa, umakhala kuti ulibe ulamuliro wina uliwonse. Pamene ukakhala kuti ukuyendetsa ndiweyo muno wake, umakhala ndi ulamuliro wonse uli m'manja mwako. We've been working to change the mindset of communities in Malawi, but everything needs to change. It's time to put communities in the driving seat. We invite you to move with all we can.